Cardfwrdd. Ffon bren. Papur neu cherdyn amryliw. Clipiau papur a sgriw. Siswrn, tâp, glud, tyllwr, cortyn, pensil. Atodwch y sgriw i'r ffon bren. Clymwch gortyn i'r sgriw. Plygwch glip papur i greu bachyn. Clymwch y bachyn i ben arall y cortyn. Tynnwch lun o anifail, er enghraifft pysgodyn. Torrwch o gwmpas eich llun. Defnyddiwch liw neu batrwm gwahanol i wneud yr ochr arall a'i atodi gyda glud neu dâp. Ychwanegwch esgyll, llygaid a cheg. Gwnewch dwll gyda tyllwr. Rhowch glip bapur drwy'r twll. Dyma bysgodyn melyn. Dyma grwban gwyrdd. Dyma granc coch. Dyma seren fôr binc. Dyma slefren fôr. Defnyddiwch focs cardfwrdd gwag. Gan ddefnyddio papur neu gerdyn gwyrdd a glas, torrwch stripedi a'u todi i'r bocs gyda glud neu dâp. Defnyddiwch defnyddiau gwyn a glas i greu gwely'r môr. Ychwanegwch gregyn o'r traeth, os oes gennych chi rai. Ychwanegwch eich anifeiliaid.